Bonswar, bonswar. Wi, bonswar. Sa va? Bonswar tou dimoun, bonswar, bonswar. Mo trouv zot tou bien leve, 200 dimoun deza. Apre zis 30 segonn, dimoun tou lor live lakaz. Se tre bien. Reste o so, reste bien o so. Pe bizin fer enn live pou explike enn tipe ki lasitiasion, e mo krwar zot finn trouv li. Se enn live ki pe fer pou explike enn tipe kont randi de zestion kaotik de Bilal azordi. Enn zestion kaotik kot lapopilasion finn bien soke. Zis pou dir zot lor ki mo pou koze tre, tre vit, zot pou konpran ki depi se matin, mo finn konstat de vizu momem, mo finn desann lor terin, mo finn fer plizier live, ki mo remersie zot, zot finn swiv, ase nonbre, e dan bann lespas bien tigit letan, nou gagn boukou, boukou views. Kom par exanp, an lespas de 8 er tan, mo premie live ki mo'nn fer o nivo de lari La Poudrière, e ben, sa finn fini frole 216 000, mo deziem live lor lotorout, ki finn tourn otour de 113 000. Donk, mersi boukou pou se soutien, malgre ki, kouma zot kone, mo pe travay sur mo prop kont e ki, kouma mo ti anons zot, tre prosennman, zot pou gagn bann detay plis lor seki mo pe fer. Me se live, se zis pou dir zot, kouma nou finn dir li dan le tit, se kont randi de la zestion kaotik de Belal. Zis avan nou koumanse, mo ti kontan dir enn bann zafer ki mo pa tro panse li pou pler a tou lemonn, me bizin dir so kat verite, kan bizin dir so kat verite. Depi lasemenn dernier, oubien mem plis, mwa, mo personelman, depi, mo kapav dir, avan zanvie lane dernier, desam, mo finn koz personelman Afzal Gudder. E zot pou rapel, nou ti met enn video, bann zekler ki ti ena, et cetera, hein, festival zekler. Mo ti koz avek li, li fini dir mwa ki pran kont, Alkiz, to pou bizin desann lor terin, parski sa siklonn ki pou forme la, apel Bilal, ebe sa siklonn la, li pou enn ti diamet, li pa pou enn gro siklonn, me li pou tre, tre pwisan e li pou pas pre avek nou, ek La Réunion, ainsi de suite. Sa, mo pe dir zot desam sa, hein. Desam, li pe dir sa la. E Afzal Gudder kapav temwagne dan so bann live. Mo pa konpran kouma li konpran sa, li, me depi de semenn, mo pe dir zot, 14, de semenn inn gagne, mo pe dir zot, avan lane sanze, nou pe koz 2023, nou an 2024 la. Linn fini trouve ki pou ena enn siklonn pou vini. Linn fini trouve dan sa period 14 zanvie la, pou ena enn siklonn pwisan. Me nou pason sur sa bann zafer la, zot pa kontan li petet, parski boukou, boukou kritik mo'nn trouve, hein. Bizin onet parfwa, e tou sa bann ipokrit ki kapav, inn al get so live, ek zordi pe kritik meteo. Meteo, taler nou vinn enn ti moman lor li. Me se enpe enn ipokrizi de zot. Mo'nn get zot komanter personelman, mwa. Mo'nn swiv zot bann post, e zot bien maltret Afzal Gudder. Parski kifer? Trazektwar, li pa ti pe al kouma bizin, e Afzal ti dir li ki siklonn la pou devastater, devastatris, me piske Morisien trouv li pa koste ar nou, we, savedir Afzal Gudder, so previzion pa bon. E li pa konn fer previzion, ainsi de suite, li pe enn tipe abize. Petet sertin kapav pa dakor avek li, parfwa lafason, tonalite, ki li dir bann zafer, zot bizin konpran, li pa'nn forme dan bann gran liniversite, li, pou, koumadir, donn zot presi, et cetera. Deziem zafer ki pli inportan, Afzal Gudhar, li enn pasione de la meteorolozi. Dan so lavi profesionel, li enn sofer de vann, si mo pa tronpe, wi. Ek deziem, li roul enn ti komers, enn tabazi, enn ti cold storage, et cetera, ainsi de suite. Li ena so prop lokipasion. Ok? Me seki pli inportan fer zot konpran la, e mo trouve parfwa, mo osi, mo'nn pas ladan, me Morisien ena enn lot lespri pou li. Afzal, li enn pasione, li, li fer sa kado. Li fer sa kado, li pran so laptop, li eklat laptop Meteo. Non, Meteo pena laptop, li ena gro, gro laparey. Ek so ti laptop, li pe eklat bann gro radar ki Meteo ena. Twa Morisien, to kas enn poz, to gagn li kado lor Facebook, to lir so poz toulezour. Siklonn la pa pe vinn pre ar Moris, pe sanz enn tigit trazektwar, li pe al La Réunion, to maltret li. To dir to'nn cancel tou plan, to'nn cancel maryaz, to'nn cancel sesi, sela, ainsi de suite. Zordi, kan to trouv Meteo fer erer, to regard ou par Afzal Gudhar, to dir, "We, piti la, bon, li enn ero." Ziska mem zot inn konpar li ek enn pret, mo krwar, enn relizie, enn relizie ki ti vinn fer, mo pa kone, se pa enn TikTok, enn badinaz li ti fer, oubien li ti serye, li dir, "Get sa, mwa personelman, mo pe deal ar siklonn la, e mwa, personelman, mo pe al fer travay la, li pou pous siklonn la." Vremem, ler siklonn pase, samdi, dimans, tou li pa pe vini, zot dir, "We, Gouroudji ti manze, soz, Afzal Gudhar." Morisien for lor pran plezir. Morisien for lor pran plezir, me mo pa krwar ki Afzal Gudhar pou kapav dir zot sa, mwa mo pe dir zot li. Zis pou dir zot, Afzal Gudhar e mwa, petet nou pa fer li souvan. Afzal Gudhar, mo parmi bann premie zournalis ki donn li enn linportans kan mo ti pe travay o nivo de Radio Plus. E Nawaz temwin, li pou kone. Mwa ek Afzal Gudhar, nou ena enn bon relasion. Me dir, bizin amenn Afzal Gudhar lor radio. Nou ti premie media ki donn Afzal Gudhar enn kredibilite. Enn kredibilite lor enn platform mediatik. Sa lepok la, mo pe koz 2021 petet sa, ou bien avan. 2019, sorry, 2019, mo ti pe get post la, lot zour la, nou ti tir enn foto, mwa ek Afzal Gudhar ansam. Alor, Afzal Gudhar, enn pasione, donn zot tou linformasion kado gratis, toulezour, 7 lor 7. Pena enn zour ki li rate. Mo konn gran, gran dimoun dan sosiete, hein? Gran, gran fonksioner. Dan zidisier. Get so post avan al travay gramatin. Hein? Ki'nn arive? Zot inn shifte problem la lor li la. La, zordi, enn ero. Yer, pa pli tar ki yer, kan tou dimoun pe panse, zot pou bizin al travay, pou bizin al lekol. Afzal Gudhar pa bon. Bon. Taler kapav rekoz lor Afzal Gudhar, me plito Afzal Gudhar so size la pou swiv enn tipe de seki mo pou dir zot. Afzal Gudhar, de trwa zour, pe dir, sa siklonn la pe fer enpe sanz trazektwar, zigzag. Li ti pe fer sid-es, li sipoze fer sid-wes, li pa pe fer sa trazektwar la, li pe al ver sid-wes, et cetera. Tou dimoun ti pe swiv, 10, 15, 14 000 dimoun ti pe get li zedi, vandredi, samdi, dimans, ainsi de suite. Alor, Meteo tchoup tchap li, li pa pou dir twa nanye li. Li tir de trwa biltin, li zet ar twa, al desifre kot hectopascal pou soufle, kot onde pasazer, onde sipa ki zistwar. Tousala. Afzal Gudhar, li vini kado, li donn twa li, e li dir twa seki bizin dir twa. La, si to gagn pou kritik li, to pa kontan li, pa grav. Meteo aster. Meteo ek misie Husnoo, vis Premie Minis, mo krwar, mo'nn ekout enpe seki'nn pase depi yer. Ek mo priorite dan sa live la, se sa size ki mo pou koz avek zot la. Yer, dan Information 19h30, vis Premie Minis, misie Husnoo, mo pena nanye kont li, hein, mo pe zis analiz sitiasion, seki finn arive. Mo pou enpe sok zot si, parski mo trouve ki li pe gagn enpe koler avek tou dimoun, biensir, e ki li aksepte limem ki li konpran sa bann koler la, e li aksepte, mo'nn ekout li taler la, li aksepte an parti so tor, ki ti bizin prevwar enn bann lezot zafer. Me nou revinn a seki li ti dir yer. Yer, 7h30, dan Information, 19h30, MBC, Misie Husnoo pe asize, get sa, mo pe fer enn live la zordi la, mo pa anvi konfront zot ar seki li'nn dir. Me apre ki mo fer sa live la, mo espere sertin zot lespri ouver, konpran kot inn fail, kot inn fail. Parski nou, nou dan enn sitiasion ki bizin eklersi popilasion ki'nn arive la. Parski seki finn arive a Lari Lapoudriyer, lor lotorout, finn ena enn pert de vi, enn pert de vi imenn, enn dimoun inn mor, me si mo pa ti fer sa live la, mo ti pou santi mwa koupab. Mo ti pou santi mwa koupab parski bizin dir enn bann zafer kler. Yer 7h30, Misie Husnoo vinn lor televizion, NEOC, responsab NEOC, akote ar li, misie direkter meteo. Mo'nn get li taler la, avan mo fer sa live la, ankor enn kou, pou konfirme si mo ti bien trouve. Misie Anwar Husnoo pe lir enn text. Li pe lir enn text pou dir ki kapav pase demin. Tou seki'nn ekout li yer pou kone sa famez fraz ki li dir, ki ena enn posibilite meteo anlev tou glas gramatin. Mo mem, mo pa konpran meteo, et cetera, mo'nn soke. Kifer, pandan 22h, 23h, minwi, 1h dimatin, mo dormi tar, mwa, mo pe get bann chaîne sateliter. À ma grande surprise, France 2, France 24, BBC, TF1, Libération, tou senn franse, e mem eropeen, pe dir, gara zot. Ena enn extra siklonn pwisan pe pas lor La Réunion. Ena enn extra siklonn pe pas pre ar Moris ek La Réunion. Pran zot prekosion. Mo soke, mo trouv vis Premie Minis Anwar Husnoo pe asiz akote direkter meteo, dir ki be kapav pou tir glas gramatin. Mo dir, be, dan enn reyon 200 kilomet, li pou ankor La Réunion. Be, dan sa radius la, hein, be ena enn danze la. Mem li pe pas so sime, li pe desann lesid, me ena enn danze akote la. Comment se fait-il nou kapav anlev glas demin matin? Pe dir sa, ki ena enn probabilite anlev glas. Li pa zis dir sa, li dir enn deziem zafer, zot kapav al gete. Li dir ena enn posibilite, gramatin, 4h dimatin, direk, nou met enn avi de forte pluie. Avi de forte pluie, inn fini dir ki pou mete, ek sa pou deroul enn kou a 4h dimatin, kan pou met se kominike de la meteo. La, aster la, mo pe fer sa live la, inportan pou explik zot, be, ziska demin gramatin la, bizin trouv koupab la. Kisannla ki koupab aster? Nou fer konpran li bien dan sa live la. Mo'nn ekout Anwar Husnoo taler la, pe koze, li pe fer so mea culpa. Li paret ki li santi li koupab. Efektivman, li bizin santi li koupab, parski sa text ki li'nn lir la, li bizin vinn koz laverite aster. Misie Anwar Husnoo, li enn pediat, li enn dokter, li pa konpran nanye dan meteo. Li responsab NEOC antan ki minis administrasion rezional, et cetera. Bizin enn kikenn ki konpran meteo, ki konpran siklonn, ki konpran letan, ki'nn dir li sa bann zafer la, pou li kapav vinn ekrir sa text la, pou li lir lor televizion, adres li a lapopilasion. Li dir de zafer. Li dir ki ena enn posibilite ki pou anlev glas gramatin, si siklonn la mintenir so trazektwar. Ena enn lot posibilite, zot trouve lapli pou vini, pou met forte pluie 4h dimatin. Aster nou vinn 4h dimatin. 4h dimatin, avi klas 1 mintenir. Klas 1 mintenir 4h dimatin, pena avi de forte pluie. Pena lekol. Minister Ledikasion atann meteo pou tir kominike, pou dir pena lekol zordi. Preske 5h dimatin. Pa pou ena sesi, sela, tou dimoun al travay. Fonksioner sekter prive al travay. Nou desann. Nou vini gramatin. 10h gramatin, biltin meteo, sanzman trazektwar. Klas 2. Klas 2, pe trouv danze la pe vini aster. Misie Husnoo ti trouv klas 1 kapav tire. Mo pa kone kisannla inn fer li vinn lir sa text la, Me ena kikenn mo redir ki'nn ekrir sa pou li, oubien inn dir li, li'nn ekrir sa. Me li bizin vinn dir li kisannla inn dir li sa, parski kan ou fer sa la, dimoun ena konpran, be pena danze avek siklonn la. Li pe ale pou bizin al travay, ena enn posibilite zanfan al lekol gramatin, parski bizin ekout radio 4 er dimatin. Ayer swar, pa ti ena okenn desizion ki pa pou ena lekol, pa pou ena travay, klas D, et cetera. Inn atann 4 er dimatin. Kan inn ariv 4 er dimatin, inn mintenir klas 1, ek inn pa'nn met avi de forte pli, kouma Misie Husnoo ti dir. Me kisannla ki'nn kouyonn Misie Husnoo la? Li paret direkter meteo. Be si direkter meteo sa, Misie Husnoo, ki li finn demisione, mo tann dir. Mo tann dir li'nn demisione. Sertin panse ki li'nn revoke, me li'nn soumet so demision. Ok, li'nn demisione. Me bizin pa aret sa la, ou enn vis-premie minis. Li inportan ou get ou repitasion aster, Misie Husnoo. Mo santi ki ou pe santi ou koupab. Ou bizin pa port sa pou lezot dimoun. Mo'nn ekout Premie Minis si koze, e li pe dir ki ena enn, seki'nn fane bizin pran so responsabilite. Me mo pe donn zot enn tipe mo analiz, kot inn fane la. Misie Husnoo, vis-premie minis, li enn dokter, pediat, li pa konpran nanye dan siklonn. Kisannla inn vinn dir li lor MBC? Pas sa lor tou lapres prive, et cetera. Nou'nn trouv Misie Husnoo pe dir, ena enn posibilite tir klas gramatin e kapav met enn avi de forte pli. Ni inn tir klas, inn ogmant klas. Ni inn met avi de forte pli gramatin. Tou dimoun inn sorti inn al travay, 10 er. Personelman, mwa, 11 er edmi, mo gagn kominike, mo poste li lor mo wall. Kot Minister Public Service dir tou fonksioner al lakaz. Pa toutswit, midi edmi. Midi edmi, dir tou fonksioner al lakaz. E zot trouv enn danze pe vini alor. La inn vinn klas D, dir fonksioner al lakaz. Apartir midi edmi. Sekter prive pa konserne. Mo pa konpran ki danze zot trouve ki zis fonksioner ki pou gagn dimal ar siklonn la la. Sannla, ena ankor bann lezot responsab ki bizin asim zot responsabilite, Misie Premie Minis. Li bon dir sa. Zot tou bizin asim zot responsabilite. Public Service trouve ki bizin larg bann fonksioner midi edmi. Midi edmi large, sekter prive, si zot kapav, si zot anvi, zot larg zot travayer, sinon, travay. Gete ki pou ariv zot. Ariv midi edmi. Mwa, mo pe rod sorti, mo abit lamem la, pa lwin, dan Port Louis mem la, dan sant Port Louis. Pa lwin Lari Desforges. Mo bizin sorti, parski mo kone, be midi edmi, mo dir mo al fer enn reportaz, mo get enn kou fonksioner, kouma pe kit zot biro pe ale. Mo prop lakaz inonde. Mo pa fouti sorti. La mo get sa gro lapli la. Akoz samem mo pena okenn prezans o moman ki sa delo la nek desann dan lari La Poudrière. Sinon, 4 minit mo rant laba. Dayer, zot tou kone, tou le lane, kan ena siklonn, mo mem premie lor terin. E dayer, mo mem ti premie lor terin, zordi, lor lari La Poudrière. Midi edmi, gro lapli pe tonbe. Midi mwin 10, inn koumans tonbe, midi. 11 er edmi, kominike, fonksioner sorti. Savedir pa ti trouv danze pou lansam de lapopilasion. Pa ti trouv enn danze ki personn bizin pa res lor sime. Katastrof koumanse, 1 er. 1 er edmi desid met klas 3. Mo met lame lor latet. Mo dir, mo bien ekout tou zafer la, lavey dir pou tir klas gramatin, gramatin vinn klas 1, vinn klas 2 10 er, vinn klas 3 1 er edmi. Katastrof. Klas 3, pe dir dimoun ena enn danze, tro tar, danze la inn fini tom lor zot. La tou fonksioner, 1 er edmi, midi edmi, 1 er tan davans inn gagne, la met klas 3, fonksioner e sekter prive, zot tou konserne, bizin kit baz, ale, kit travay, ale, rant lakaz. Ler tou nek desann dan Port Louis, bon, tou travay dan Port Louis, zot kone Port Louis kouma bien ranpli. Tou dimoun dan zot loto nek rant adrwat agos pou sove, pou ale. Tro tar, delo nek desann. Mwa, mo'nn gete ar mo lizie. Zordi, mo pe dir zot li, 11 an de sela, le 30 mars. Miltimedia pa ti ankor exist, sa bann lapres la inn aprann inpe. Nou bizin donn zot enn koudme pou konpran miltimedia. Al gete, ankor ena lor mo wall. Seki kone, kone. 30 mars, mo ti lor terin parmi bann premie dimoun. Mo pa ti ankor zournalis radio, mo ti zournalis lagazet. Ti ena enn radio prive, Radio One, ti bizin pran mwa live, parski so prop zournalis pa pe kapav sote al dan Kodan pou al gete ki pe pase. Mo ti bizin intervenir, mo premie live ki mo ti fer, se 30 mars. Lor enn radio, e mo pa ti pe travay radio. Bon, pason. Mwa, mo pe dir zot seki mo'nn trouve 30 mars. Malerezman, 30 mars ti ena 11 mor. Se enn flash flood, se enn flash flood azordi isi. Me nou'nn evit lepir. Me nou pa ti gagn drwa evit lepir. 11 bann ane de sela, nou'nn gagn leson. Nou'nn gagn leson 11 an de sela. Zordi, apre 11 an, mem zafer repete. E get sa. Dan mo lavi profesionel, mo enn zournalis. Parfwa, samem mo pe koz live la, lor mo wall, parski personn pa kapav anpes mwa koz lor mo wall, mo lavwa sa. Pa bliye ki mo ne lor later Moris, mo enn sitwayin, mo ena mo lopinion, mo ena mo liberte dexpresion. Mo'nn bien gete, mo'nn bien trouve. Mo'nn get boukou siklonn. Mo'nn get 30 mars, mo'nn get inondasion. Seki'nn pase zordi la la, se de pir linkonpetans. E zot pa'nn progrese ditou depi 11 an, hein. E zot pa'nn konpran nanye depi 11 an, hein. E 2024 la, lemond inn evolie, lemond inn avanse, papa. Hein? Afzal Gudor ek so laptop, ek so portab, li pe kapav demontre zot ki danze ena. E zot ena radar dan meteo, zot ena tou zafer inn gagn kado ar Zapon, pwisan, kapav trouv niaz la ki ler kapav sanz trazektwar, ena Facebook Live, ena radio prive, personn pa pas mesaz la a la minit, a ler, pa trouve, e pou ena enn danze 10 er, pou ena enn danze midi, pou ena enn danze 1 er, pa trouv nanye, e zot pe zwe ar dimoun. E zot pe mari zwe ar dimoun. Mo pa anvi rant dan bann akizasion politik, me mo pe redir, mo'nn ekout Premie Minis koze. Premie Minis dir sakenn bizin pran zot responsabilite, be mwa mo pe dir pa zis direkter meteo. Li pa kapav fann li tousel, li. Swa si vremem li mem ki pe port le sapo de tou sa bann desizion la, pa zis demision, amenn li lakour, li bizin arete. Arete sa bann sinema direkter meteo, nek demisione ale. Lavi dimoun, dimoun mor, loto andomaze, dimoun tromatize, direkter meteo, li zis demisione ale. Li mem pa revoke, li demisione ale. Si vremem li mem ki'nn dir Misie Husnoo, ena enn posibilite tir klas, e pou kapav met for pli, pa'nn fer ni l'un ni l'autre, be Misie Husnoo, ou bizin vinn dir kisannla ki'nn dir ou sa. Nou pe redir, nou kone pa ou ki antor, ou pe port le sapo petet, me dir li sa, e si li'nn mislead ou ek lapopilasion, be li bizin arete. Li bizin arete. Mo pe dir ki enn move dimoun sa boug la. Mo pa konn li mem dayer. Mo konn li antan so fonksion. Mo pa'nn koz ar li, mo pa pe defann li, mo pa pe akiz li nanye. Me mo pe dir si li ki'nn mislead tou dimoun la, ena problem lor ou la, misie direkter meteo. Ou pa kapav gagn drwa aret zis la mem, pa enn demision. Enn demision pa sifi la. Misie Husnoo bizin vinn dir, be, kisannla ki'nn mislead li. Misie Premie Minis bizin vinn dir kisannla mislead gouvernman ek so NEOC tou. Ki zot pa trouv niaz pe vini, zot pa trouv nanye pe vini, zot les dimoun al travay gramatin, zot les dimoun sorti dan zot loto midi edmi, zot les fonksioner midi edmi sorti, zot les sekter piblik sorti. E, ale mo dir zot, mo onte parfwa, mo enn Morisien, mo onte. Bizin inpe, kouma dir, progrese kan nou al deor. Dimoun fier ler nou dir nou Morisien. Me met nou inpe alaoter. Ena teknolozi, matlo. Kouma zot kapav anba lao koumsa? Tousala ti prevwar, nou bann amater, nou bann pasione meteo pe trouve, zot, zot bann profesionel, zot pa trouv nanye. Non, vire tourne, mo nek pou galoupe desann lor terin, montre reportaz, kouma lapopilasion akable, kouma lapopilasion inn tromatize. La, nek vinn fer enn deklarasion lor radio, lor televizion, dir nou sinpatize, dan 10 an nou repet mem zafer, 10 an inn gagne 11 an, depi 2013. Pa nanye, pa le vinn intelizan, sa bann inzenier dan bann minister la, pa pe konpran. Bizin pran nouvo, bizin form zot. Kouma bizin form zot? E pa kapav zwe ar popilasion Moris a sa kantite la, matlo. Zot fer mari onte, zot. Mo ankoler, be wi, parski mo enn sitwayin morisien, avan ki mo zournalis, mo sesi, sela. Aret kouyonn dimoun, matlo. Zot met enn serye. Ki meteo depi 2024, zordi zour li fane, tou direkter meteo vini, zot fane, zot zis demisione, zot ale. Zame zot gagn kes, zot. E gro fane, ena dimoun inn mor. Gramersi pa'nn finn ena enn dizenn de mor. Aster konsernan sa bann veikil la, la. Mo'nn ekout enn lot reportaz taler la, la. Enn misie responsab lasirans pe dir sa la. Mwa, mo'nn denonbre pre 100 veikil dan sa radius Port Louis la, la, setadir kot lotorout, kot ena lari La Poudrière, et cetera. Ena enn 100 veikil kareman la, hein. Mo'nn tann bann responsab lasirans inn dir enn zafer la, sezi bien seki mo pe dir zot la, hein, e kapav konfirme tou sa. Demin Lagazet, sipa ki zournal, zot tou pou koz sa la. Enn responsab lasirans dir, si ou ena enn lasirans normal la, li pa kouver sa la, hein. Li pa pou kouver sa, ou bizin enn lasirans siklonik, oubien flood. Lerla li ranbours ou seki inn ariv ou veikil la, hein. Sa santenn de veikil ki laba la, la. Pa panse direk pe gagn lasirans. Seki mo'nn tande, mo pe dir zot la, hein. Amwin gouvernman vini, vinn dir koumsa, nou'nn fane ek nou lotorite, pa li, setadir, so lotorite, se li sa. Inn fane, be nou pe donn enn, mo pa kone mwa, bizin donn kas lasirans pou li kapav ranbourse la. 100 veikil inn andomaze. Total loss sa. Tou bann veikil elektronik, bann berlin, pa ti git kas sa. E lasirans, li'nn dir ou li, si ou ti ena enn catastrophic cover, oubien inondasion cover, lerla ou ti kapav gagn tou sa la. Mo pe zis al fer zot resers, hein. Mo pa pe, kouma dir, rakont enn zafer par la, mo pe tir par mo latet. Seki mo'nn tande inn dir la, hein. Setadir, si ou pena flood, ou pena katastrofik, cyclonic, bliye. Savedir, ou la ou'nn sorti, ou'nn al travay, ou'nn pran ou prop responsabilite la ou. E ki ou bizin, aster, repar ou masinn par oumem. Seki mo'nn rod konpran, pa responsab asosiasion lasirans. Be ena enn gro problem la. Meteo fane. Li pa trouv danze. Dimoun sorti al travay pou al gagn bouse manze. Gramersi mo somer. Gramersi mo somer. Anfin, mo pa sa somer la, mo pe travay kado. Mo get mwa mem la, mo enn pasione. Mo'nn brav tou le danze, mo'nn blese enn tipe, mo'nn fer enpe neglizans, mo ti bizin met enn bot, me vi ki mo bizin travers lor motosiklet, pa kapav met enn bot, pa pou kapav sanz vites, mo met enn bon ti savat, me sa savat la, inn bien koup koup mo lipie, ar bann ros, ti boutey, et cetera. Toulede kote lipie. Me get sa, mo'nn fer koumsa, mo pasion sa. Mo pasion sa, mo kontan ed dimoun, mo ti kontan fer sa travay la, toultan, mwa zot kone, e anmemtan inform dimoun. Se sa mo pli gran pasion, inform dimoun. Mo sorti kot mwa san peye, san kikenn pe avoy kas dan mo kont, san ki pe vers enn lapey, mo al ed sa pep ki an danze la, parski mo kone li an danze. Meteo pa trouv li an danze, li. Mwa, mwa, Alkiz, mo pa konpran nanye dan meteo. Mo pe bizin desann lor terin parski mo kone ki ena. Afzal Goudar, sofer vann, komersan, li trouv ena danze. Meteo pa trouve, li dir vis Premie Minis, al dir kitfwa nou pou tir lasenn gramatin. E al dir nou kapav met pou met avi for pli direkteman 4 er dimatin, ni lenn ni lot, li pa fer. Li tousel demisione, li ale. Misie Asnou pa dir nou kisannla inn dir li dir sa. Ena mari problem dan sa pei la. E nou an 2024, signal bann la fer zot rapel, nou an 2024, nou pa an 1974. Sa bizin evolie, progrese, vinn malin, imit dimoun malin, diriz malin. Sa kouyon a zanfan pou riy nou. Enn zanfan ki pena lintelizans riy nou. Zot pa trouve, enn amater pe trouve. E ti kapav ena pli katastrof ki sa zordi la, hein. Ti kapav ena pli katastrof ki sa. E sa boug la, Afzal Goudar, li, li pe res fer live ar twa li. Li pe res dir twa li. Li trap so portab parey kouma mwa, sa nou zouti ki nou ena. Nou trap enn portab, nou inform popilasion, Afzal Gudda, mwa, ek bann lezot ankor. Samem nou rol. De pasione ay la. Selman, mo kapav montre zot, mwa ek Afzal Gudda, nou pa gagn kas pou fer sa. Seki li fer so pasion, seki mo fer mo pasion, pou inform popilasion. Sa nou lamour pou zot sa. Sa nou pasion sa. Ena piblik pe vinn maltret li. Ena lotorite, get li riye, fer gran nwar. Mo kone dan Meteo, enn ta inn dir mwa, swiv Afzal Gudda, twa. Koumsa zot koze lepok mo ti dan radio. E matlo. E zot pena rekonesans pou dimoun ki kontan zot. E Morisien, mo pe koz ar twa zordi la. Zame bizin kav, mwa, mo bizin trouv enn maltrete ki Afzal Gudda inn gagne. Mem li fer erer. Parski to pa pey li pou sa. Mem to ti pey li isi, kone so pasion sa, li pa travay Meteo li. Mo donn zot enn solision, tou gouvernman, sa gouvernman la, lot gouvernman, kan, ninport kisannla pou vini. Pran sa piti ki apel Afzal Gudda la, pa bizin met li direkter Meteo. Pa bizin met li direkter Meteo pou zot, li enn, ki li pena ledikasion. Akoz sa, li ekrir kreol, li pa konn koz franse, sa ki zot problem, li pa konpran angle, pa fer nanye. Donn li enn biro dan Meteo. Nou kas ki fer lapey sa bann dimoun dan Meteo la. Nou kas, taxpayers' money sa. Pa politisien tir dan so pos ki pe done sa. Non, nou kas sa. Nou, nou pe dir lotorite, pran Afzal Gudda, met li dan Meteo, fer li fer adviser. Fer li fer konseye. Fer zot travay, zot previzionis. Li met so adep li, zot pran pou zot, zot kola pou li, kan ena bann danze reel, parski depi 11 bann ane, li pe fer fou zot enn bate kondire. Afzal Gudda, depi 11 an, li pe fou zot enn bate kondire. Ansien gouvernman, li ramas beze ar li, travayis, parski li ti pe donn bann previzion an 2013. Sa gouvernman la, MSM, parey, pa enn problem politik sa, se enn problem rekonet so konpetans. Nou, Morisien, nou konn so konpetans. Zot lotorite, zot pa rekonet zot. E par zot non-rekonesans de so konpetans la, la, Morisien pe pran li pou enn, gete, enn panie nisa, pran plezir, li inn cancel maryaz, inn cancel sesi, sela. Ki li pe fer li? La, la, mo sir la, li lor so laptop la. Li leve 4 er dimatin, li pou donn twa nouvel letan. Li pa gagn enn sou. Enn sou li pa gagne. To pou maltret li, bliye maltrete twa popilasion, to kontan maltret tou dimoun twa. To abitie maltret mwa isi, maltrete. Afzal, aret pran dimoun kont. Mwa, mo'nn gagn maltrete. Mo kone to febli ar sa. Me kone avek leker, nou kontan twa nou. Nou konn to konpetans, nou kone ki pasion to ena. Pa sa bann ki pe asize, ki ena lotorite la, dan Meteo, ki pou vinn dir nou ki to ete. Zot tro fer ar Afzal Gudda. Tou lotorite, tou gouvernman ki'nn vini. Mo pe dir zis de la, hein. E mo espere, mo tann Dokter Navin Ramgoolam taler la, li pe koze. Li'nn sit Afzal tou, li dir Afzal, li'nn trouv enn bann zafer, li pa'nn, Meteo pa'nn trouve. Get sa, mwa pa anvi koz politik la, mwa. Bon, si ou resi revinn o pouvwar, Dokter Ramgoolam, mo pou fer ou rapel ki ou ti dir, hein. Ek mo pou dir ou, sa propozision la, pran li, met li adviser. E mo pe koz ar le gouvernman aktiel la. Konpran, nou Morisien, nou taxpayers, nou ki fer lapey sa bann dimoun ki asiz dan Meteo la. Nou pe dir zot, avoy Afzal Gudda dan Meteo, fer li fer adviser. Pran enn advice, pran enn advice ar li, samem tou nou pe dimann zot. Kan zot kone si zot pena konpetans pou trouv seki li trouve, dimann so lavi. Dir nou tou Afzal Gudda, kan zot pe donn biltin Meteo la, dir le previzion de Afzal Gudda net anba avek enn ti zetwal. Nou, nou pou swiv sa, nou. Parski pa kapav, dimoun ki pena teknolozi, pa gagn akse ar Facebook, pa gagn nouvel Afzal Gudda. Zot, zot pe bizin sorti, zot, zot pe bizin al trouv de danze. Zis akoz piti la pena kalifikasion, zis koumadir, li pa konn koz gran franse, li pa konn koz angle, zot pran li pou mwa gete, enn panie pran li sa li, tou kou mem kou ar li, e tou kou li bat zot kondire, san apel. Mo'nn plin ar get zot pran li sa li. Mem lotorite, mem popilasion. Zordi zot pe konn so valer, ki zordi? Bann ipokrit. Li donn de previzion, koumadir, pa aproximativ la. Zot maltret li la. E met serye, do. Met serye, do. E pep, inn ariv ler pou to koumans reklam to drwa, hein? To gouvernman sa. Twa ki'nn vot li. Dir li fou Afzal Gudhar dan meteo. Mo pa kapav trouve 11 banane, sa boug la pasione, li donn tou zafer exak, li kapav fer enn de ti erer, so tonalite enn tipe kapav exazere, me met li ar bann profesionel, asize, li dir zot, "Ayla, mo pe trouv sa, mwa. E, get sa, zot pa pe trouv sa, sa pe vini, sa pe vini." Ki ti pou kout zot? Nou ki fer lapey la, papa, nou kas sa. Nou kas ki fer zot lapey. Nou pe dir zot pey li, papa. Li enn pasione, li. Les li fer so travay, les li inform nou. Aret pran zot pou, kouma dir, ena monopol konesans. Enn Deputy Prime Minister, kalite laont sa. Mo konpran ou, Misie Hasnoo, mo pe redir ou, mo konpran ki ou pena konpetans, ou enn pediat, ek ou pa konpran sa bann zafer la, ou. Transpire, mo dir zot. Ou pena konpetans la, ou. Ou enn pediat, ou. Ou pa kone letan, kourb, ek to Pascal, ek to sipa ki ete ankor, enn kikenn inn dir ou dir sa. Ou kone ki ou bizin fer la? Ou bizin al fer enn depozision. Ou bizin al fer enn depozision pou a very chaotic, misleading information. Ou enn vis Premie Minis. Misie le Premie Minis, ou'nn dir, sakenn bizin pran zot responsabilite. Al rod sa dimoun ki'nn dir, Misie Hasnoo, dir ki ena enn posibilite tir klas gramatin ek lerla pou met klas lapli. Al denons sa de la, lerla popilasion pou satisfe. Pa pou kapav les sa pas kouma inn ale zordi la. Parski dan 2 mwa, dan 3 mwa, dan enn semenn, dan 2 semenn, regagn inondasion, meteo refane, nou pou real kouma bizin ale. La, nou tann dir nimero 2 ki vinn dan meteo la. Ki pou arive? Si li fane la, nimero 3 ki vinn nimero 1. Li ale koumsa, ki Musical Chair sa, e nou, nou fami ki deor. Mwa ki mwa, mo fami, mo bizin tromatize. Si pa pe rant lakaz ou pa, zot pa kone, li stres lor dimoun, li bez lespri dimoun sa. Nou trankilite despri, nou pa gagn drwa ena, nou pey zot ek nou kas, nou bizin dir zot aksepte zot erer, demisione, ale. Misie Hasnoo, al fer enn depozision. Al fer enn depozision si kikenn inn mislead ou. Li pa enn zafer normal ki ou'nn vinn dir, ki kapav tir klas. Bizin enn mari exper inn trouve ki ena enn posibilite kapav tir klas, inn dir ou dir sa. E ou si ou pa kouyon, ou'nn dir sa parski li'nn dir ou. Be dir kisannla sa, e li pran li, amenn li lakour. Mo pe atann li lakour, mo fer so kontrandi ki fer li'nn pas sa mesaz la ar ou. Popilasion pe atann li parski nou, nou'nn plin. Nou'nn plin aster, nou pa pou res trankil. Si zot kouyon, nou fer zot vinn malin. Misie le Premie Minis, ou ena parfetman rezon. Biensir, responsab bizin asim so responsabilite. Ale, dir Misie Hasnoo kisannla inn dir li dir sa. Nou pa kapav kouyon. Ou kone komie dimoun, mo prop fami, pe dir mwa, e demin pou ena lekol, to inpe kone an avans yer swar. E nou, nou an 2024, dimoun bizin atann 5 er dimatin pou kone si pou ena lekol. Hein? Lafrans, Angleter, BBC, France 24, tou senn pe dir alert rouz, konfinnman zeneral dan La Réunion. Yer swar, zordi siklonn la pou pas lor li. 12 er tan, li'nn konfinn tou dimoun, kouvfe, curfew. Twa Morisien. Aster la, 8 er aswar, kan tou dega inn fini, konfinnman. Kan siklonn la so lake ki pe al par deryer la, konfinnman ziska demin midi. Kitfwa pou ena soley. Kitfwa, mo pe dir pou ena soley, hein. Kitfwa kan pou ena soley, to pou dan konfinnman. E nou bizin vinn malin, matlo. Mo gagn onte. Mo gagn onte. Konpran, mo pe fer enn koler ki oblize dir zot sa. Zot politisien, zot fer politik, zot, kan zot met enn dimoun dan meteo, fer li asim responsabilite. Fer li konpran, li bizin asim so responsabilite. Ki ninport ki direkter ki pou vini, li bizin aret badine ar popilasion. Lavi dimoun, mari inportan sa. Tromatiz dimoun. Bizin arete dan sa kouyonad pei la. Pa kapav zot tromatiz dimoun kouma. Tou dimoun pe dir, e pou al avoy zanfan lekol la, gramatin, 4 er dimatin ki pou al desid sa la. To kone ki tromatis sa, mwa, mo bizin avoy mesaz mo prop fami, mo prop kamarad, dir zot pena lekol. Dan mo travay, mo dir li nou ale. Li dir mwa, be Afzal pe dir pou ena lapli. Mo dir, be meteo pa trouv lapli. 10 er, li dir mwa ki pe arive. E mo pa kone. E mo sipoze gagn panik. Mwa, mo sipoze gagn panik la. Ale, pa zis mwa, konbien dimoun dan Moris la pe gagn panik? E zot pa servi zot lespri. Nou kone zot okipe ar boukou zafer, me selman sa enn sinp zafer sa. Sekirite popilasion dan zot lame. Asim li bien. Asim li bien. Nou, kouma pou al explik sa la? E nou zis premie la, hein? Nou zis premie siklonn la. Nous sommes le 15 janvier. 15 zanvie ki kouma la? Ena pou al mars la. E vire tourne zot pou fane la. E abe si nimero 2 meteo la, li ki nimero 1 aster, li si li fane, li zis demisione, li ale. Bann seki pe atann pou pran sa pos la la. Bann seki pe anvi gagn nominasion la la. Konpran zafer bien ki nou pe dir zot. Misie Ramdermia, mo pa pe akiz ou, me si se ou sa, ou pran responsabilite. Li paret ki ou'nn bizin demisione, ou pa pou demisionn kouma mo. Ou'nn bizin gagn enn, mo pa kone mwa. Mo pa anvi dir bann mo, me ou'nn bizin, kouma dir, inn met ou devan lefe. Ninport ki direkter meteo bizin asim zot responsabilite. Mwa, mo dir enn sel zafer, bizin, si inn fane, kot inn met enn popilasion dimoun dan erer, inn mislead. Non, bizin al lakour. Bizin al lakour. Si mwa mo fane dan mo fonksion, si ninport kisannla fane dan zot fonksion, me ena enn konsekans a peye. Me misie la bizin, si li mislead, li mislead enn vis premie minis, ek so gouvernman, ek so neok, li pa trouv nanye, tou sa previzionis la, si ena bann konplis ar li, ki pran enn desizion, be bann minit pena lor ki desizion pran, ha? E lavi dimoun an danze. Ena lavi dimoun an ze. Sa bann zafer la, ti pena minit. E kot nou pe ale? E zot pe fer dimoun per pou res dan sa pei la, matlo. Zis enn sinp zafer pe dir zot asir nou sekirite. Sem tou, e get letan. Kan zot tourn niaz, vini dir nou. Sem tou. Nou pa pe dimann zot nanye. E apre, nou dimann zot ankor enn ti zafer. Avoy Afzal Gudda travay meteo. Met li kom advisor. Pa bizin donn li tit previzionis, li pa direkter meteo. Sa, bann intelektiel sa. Li, li pa enn intelektiel pou zot. Met li advisor. Met li advisor to the director general. Tou minister, tou minis, tou ena konseye. Pa kapav pran li kom konseye? Pa kapav? Aret fer ipokrit do. Ki'nn arive? So non mal plase? Akoz li apel Afzal? Li pa kapav fer konseye? Bizin dir kat verite kan bizin dir aster. Arete nek, kouma dir, fer ipokrit, get so bann done meteorolozik. Dan meteo zot gete. Apre riy li. Apre parfwa kan li trouve li ena rezon, res trankil. Non, met enn serye. Si zot ker, ale, ale. Nou kone zot ker. Met Afzal Gudda konseye o direkter de la meteo. Omwin, omwin, li pe pran so kamera, li pe filme so laptop. Zot, zot ena radar, zot ena tou. E zot pe badine, zot pe badine. Li vreman serye, ek mo espere ki sa kout koler la oblize fer zot. Oblize. Tou, lotorite ki li popilasion, mo pa pou long dan sa live la, mo pe preske terminn live la mem, me mo zis anvi dir zot, arete, arete fane ek pran li pou enn zafer alalezer. Arete sa. Pa kapav. Si misie direkter meteo inn fane, amenn li lakour. E nou bizin swiv sa kes la, pa kapav, an 30 mars, pa kone kisannla ti direkter meteo ki'nn fane, ok, nou konpran pou premie fwa. La, li pa kapav, la, avek tou sa teknolozi ki ena la, ena windy.com, ena tou, Zoom Earth, Google Earth, tou zafer, tou dimoun pe trouv tou. Afzal pe trouv tou, meteo pa trouv nanye. Zis li tousel pa trouv nanye. Dernie fwa mo pe dir zot li, ki li sa gouvernman la, ki li prosin gouvernman. Oubien si sa gouvernman la, pe inport, mwa pe fer politik ar zot la, mwa. Pe inport kisannla pou reste, kisannla pou ale, kisannla pou vini. Afzal Gudda, o non de la popilasion, nou pe dir, pran li, met li konseye direkter meteo. Samem tou nou pe dir zot fer. Pa pou kapav sanz zot mantalite dan meteo la. Pa pou kapav. Pran li, met li laba. Omwin li kapav donn zot enn konsey. Pey li tou, hein. Parski nou kas sa. Nou kas sa, pey li. Nou, nou dir pey li. Mo kas, mo taks sa. Pey piti la. Arete pa kapav zordi. Tap lame kontan. Zordi, Afzal bon. Konbien tan to pou res tap lame lepep pou dir li bon? Konbien tan to pou dir li, we, to mem nou ero? Al ekrir meteo, ekrir to gouvernman, ekrir to depite, dir li, e, nou les sa piti la dan meteo. Sem tou. Sem tou nou ena pou dir li. Gete kisannla anvi asim responsabilite laba, zot asime. Me sa sinema ki'nn fer la zordi, pa kapav res trankil. Pa kapav res trankil. 4 er dimatin, klas 1 mintenir, pena avi fort pli. 10 er, klas 2. 1 er edmi, klas 3. Midi edmi, log dimoun. Lamwatie dimoun fonksioner, bann sekter piblik, bann sekter prive, zot inpermeab. Gagn drwa mouye, gagn drwa mor, sipa ki zistwar zot. E, bizin enn bon zestion. Partou inn fane. Li bon, Premie Minis, ou pe dir, ou pe fer lanket, nou pou swiv de pre. Mo espere tou lapres swiv de pre osi, parski sa, pa enn katastrof, pa enn kalamite, pa enn dram ki bizin res trankil, sa. Nou pe demann zot zis fer zestion la bien. Fer zestion la, li pa ti gagn drwa kaotik zordi, parski zot tou inn trouv Bilal pe vini. Tou dimoun inn trouv Bilal pe vini. Samdi, dimans, nou bien ekout live, nou bien ekout Afzal, tou dimoun kone, inn cancel zot plan. Zis zot, zot trouve lindi bizin al travay, zis zot, zot trouve ki midi edmi bizin log zis fonksioner, zis fonksioner, me sekter prive la, li, li mem ki mazorite dan sa pei la, self-employed, lot travay dan sekter prive, li, lerla li sorti, katastrof, katastrof, inn fane, inn mari fane. Apre 11 an, sa lespri la ankor bon, seki mo ti trouve lari La Poudrière. Ankor parey. Delo redesann, rekonble lepous, et cetera. E, ferm Port Louis la kan zot kone lapli pou tonbe, pa les dimoun sorti, parski tou seki pase laba la, se bann biro, se bann sime. Tou biro ki ena, pena rezidansiel preske laba la. Me zot pa trouve zot pe touy dimoun? To ou tar zot pou touy an mas. Pa kapav tolere sa. Apre 11 an, mo pe dir zot sa. Pa kapav tolere, ti ena 11 mor avan. Ki zot ti pe atann, ti ena 10 mor la, galoupe, mo pa kone kouma zot ti pou galoupe. Tou seki ti ena responsabilite pou anpes sa katastrof la, mo pa kone kouma zot ti pou galoupe. Zot ena mari lasans, rektifie le tir toutswit. Pran Afzal Gudda, met dan Meteo, fer li vinn konseye direkter zeneral. Pa pou dir 10 fwa ankor. Enn kou mem bizin konpran. E popilasion, ekrir partou, met li konseye direkter zeneral. Les li donn konsey direkter la. Donn konsey gouvernman si. Fer li asiz dan NEOC. Sa si zot pa kapav fer. Pe plin. Ki pe dimann zot? Pa pe dimann zot kas anplis. Pe dir zot pran nou, donn Afzal. Non, pa kapav. Tro boukou lane, mo pe get zot pil lor Afzal. Pran li kouma enn gignol. Alor ki ena konpetans sa piti la, li enn pasione. Li to pou gagn kout pie, hein? Dimoun pou Morisien bliye vit li. Mo espere zot pa bliye vit. Get mwa, mo ti pe travay dan platform media. Hein? Get ki'nn ariv mwa zordi. Get ki'nn ariv mwa. Enn ta ti krwar mo pou ale, mo disparet, mo fini. Mo ena mem pasion, mwa isi. Mo ena pasion pou linformasion. Afzal ena pasion pou meteo. De pasione. Kapav ena ankor dimoun ankor ki pasione dan zot domenn, hein. Mwa pe fer diferans, mo pe dir bann dimoun ki swiv nou. Mo ena followers, li ena followers. Nou bann pasione, kado. E pep, met enn serye. Sanz to mantalite. E lotorite, e gouvernman. Aret get nou ek enn lot regar. Mem dan mo fonksion de zournalis, mo desann zordi, mo'nn fer sa kado. Mo pa pe dir pey mwa pou mo fer sa, mwa. Al dimann mo bann ansien anplwaye, kan ti ena move tan, kouma zot bizin mwa. Mo mem ki lor terin. E silteple, pa bizin vinn dir mwa al tel plas, hein. Avan kouma met siklonn, mo'nn fini sorti, mo'nn ale, mwa. Mo pa travay tou sa zour la, mo konze la, special duty sa. Mo enn pasione, mo kontan inform dimoun kan ena problem, kan ena siklonn, kan ena move tan, kan ena inondasion. Mo pa la, mo pa pe dimann zot kas mwa, hein, kan mo dir sak fwa mo fer sa kado, kado. Mo dir zis, respe nou. Samem tou nou pe dir zot. Zis respe nou. Ki swa Afzal, ki mwa, sakenn pe fer enn fonksion dan zot manier, li pe fer meteo, mo pe fer mo linformasion, mo pe donn twa linformasion pep. Respe nou. Samem tou. Parski nou, li dan meteo, li pa pou kapav rantre, mwa dan bann media, mo pa pou kapav travay, mwa, parski to konpran la, mo anplis. Me mo pa bizin tou sa la. Mwa, mo konn mo lintansion, mo konn mo pasion, mo konn mo lamour, mo konn mo devosion. E mo trouve ki lamanier ki sa bann zafer la ale, mo pa kapav kit lapres. Mo pa kapav, mo bizin kontign inform zot. Pe inport. Get zordi, mo dir zot fran, mo profit li, mo dir zot li. Mo pe pil an plas, mo pe bizin pran a zero, konstrir tou mo bann zafer teknik. Dan mo prop fre, hein, dan mo prop fre. Bann ti saving mo'nn fer, mo aste ti lekipman, zot bizin ti mikro, et cetera. Mo pa ti bizin avan, mo ti travay dan konpagni. Zordi, mo bizin fer tousala. E mo pasion sa. Me selman, mwa, mo pa pran to maltrete kont mwa, hein. Maltret mwa kouma to anvi, met akizasion, fer alegasion, tir kominike lor mwa, et cetera. Mo prop bann inn manz mwa. Hein? Mo kontign dibout, kifer akoz twa, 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 pep, twa, twa lapopilasion, mo mari kontan twa, mo pa kone kifer. Ale, sa bann ane mo'nn travay la, mo'nn gagn kas ar twa? Non. Mo pa pe rod kas ar twa, me pa sa, mo pa mal konpran mwa ditou. Mo letan bann pasione, e pran mo lexanp, met li lor Afzal. Li enn pasione, li, respe li. Li pa fer erer, li. Anfin, li pa parfe. Tou dimoun fer erer, me selman aprann respe li. Twa pep, respe li. Twa lotorite, donn li so rekonesans ki li merite. E nou, pep, nou taxpayers, nou pe dir twa lotorite, met li kom konseye dan meteo. Sinp kom bonzour. Parski nou le li trouv bann gro laparey radar la, lapli pwinti la. Ek enn laptop, li eklat zot laparey. Si met li divan bann gran lekran, ti bouton, sipa ki zistwar la, fou. Mo pa kone mwa. Kitfwa zot aret gagn maltrete, mo pe donn zot enn ti tips. Lotorite, zot aret gagn maltrete, se li laba. Parski pa kapav vire, tourne, 10 an pa'nn sanz nanye, ankor parey. Non, bizin met enn serye. Hein? Dernie pwin, mo salie lafors polisier zordi. Anfin, kan li fane, li fane, sa korek. Parfwa, sertin polisie ena enn ti problem ar mwa, me dan lansam, toultan dan kalamite natirel, lapolis, SMF, SSU, et cetera, travay formidab. Mo'nn temwagn li zordi, mem bann ADSU, CID, FIO, san iniform, inn desann lor terin. Misie Komiser de Polis, Dip, bonswar. Epi lontan mo pa pe koz ar ou la. Bon, kone mo pa pe travay laba, akoz sa mo pa pe koz ar ou. Mo ena enn ti mesaz, mo panse ou bann dimoun, mo espere ou mem ou pe get li. Anfin, ou pa pe get li live, me ser misie Komiser de Polis, mo panse ou bizin donn sa bann polisie ki'nn travay zordi la enn zoli allowance. Mo kone pa minis de finans ou, me al get le gouvernman. Dir gouvernman sa bann polisie la inn riske zot lavi, hein? Dan zot iniform ki zot ena dan stasion, hein? Zot soulie tou inn andomaze. Mo kone so travay sa, pou deblok sirkilasion. Me li pa'nn get labou, li pa'nn get lapli, li pa'nn get loto, et cetera. Bare hand, kouma nou dir, pena legan. E, o non de sa bann polisie la, mo'nn dir zot, e mo'nn dir zot, mo pou dir sa. Fer enn manier zot gagn allowance pou seki finn arive zordi la, hein. Fer enn manier zot donn zot enn allowance pou operasion ki zot finn fer. Sa bann polisie la, zot merit anpleman enn allowance zordi. Parski pou fane ki bann la inn fane dan previzionis, et cetera, neo, sipa ki zistwar, fonksioner, sa bann polisie la inn donn zot kor e am. Ziska ler, pe ankor debley semin la. Mo kone zot pou dir nou, zot travay sa, me non, kan inn fane lao, sa bann la pe bizin manz ar travay la, la, pey zot bien la, donn zot zot allowance. Enn allowance move tan, intanperi, sipa ki mo zistwar. Fer enn manier donn zot enn ti kas. Nou pep, nou pe dir sa. Mo kas sa. Mo pe dir zot donn sa bann gard la, ek osi bann saper ponpie, tou bann servis esansiel ki donn koudme, met lame dan lapat, debley, fer bann sime la vinn prop ziska demin, apre demin. Donn sa bann polisie la, trankilman, hein, enn allowance. Mo rekap enn kou vit vit, seki nou dir zot dan sa live la. Misie Anwar Husnoo, vis Premie Minis, yer swar ou ti vinn dir ki pou kapav ena enn posibilite tir klas. Nou konpran. Ek ou'nn dir osi, ena enn posibilite met avi de forte pluie direkteman 4 er dimatin. De linformasion, ou antan ki pediat, dokter, ou pa kapav vinn dir sa par ou mem. Enn previzionis inn dir ou dir sa. Ou bizin denons li. Si li direkter meteo la, ou denons li. E pa denons li, li pa aret zis la la. Get sa, ou enn vis Premie Minis, ou ena lotorite dan ou lame. Al fer enn depozision, li mislead ou. Parski dimoun la inn get sa, tou dimoun, mo fami, lapopilasion la get ou koze yer, dir, pena danze. Pena danze. Mo pa kone kifer ou'nn al dir sa osi. Petet vremem ou'nn al fer enn erer, me si ou erer la vinn de ou, sa ou pran responsabilite, ou osi parey, ou enn om doner, ou kone ki bizin fer. Me si kikenn mislead ou, ou al fer enn depozision, ou dir, e, Sa boug la, li sipoze donn mwa bon linformasion, li'nn donn mwa tel zafer pou al dir a lapopilasion, e mo'nn pas pou enn gignol. Ou pa gagn drwa les sa pas koumsa mem, misie Anwar Husnoo, al dir ki sa inn dir, ou dir sa bann zafer la. E kifer pa'nn met avi de for pli gramatin, sa la pli inportan, bliye klas 1, klas 2, ou ti dir pou tir klas 1, ou. Avi for pli pa'nn trouve ki 10 er pou ena lapli, 11 er pou ena lapli, midi pou ena lapli, 1 er pou ena lapli, 2 er pou ena lapli, pa'nn trouv tou sa la, enn sel kou, baw klas 3, e zot pe zwe. Zot pe zwe. Ale, sa mo'nn dir zot la, hein. Premie, misie Anwar Husnoo ki bizin fer. Deziem, pran Afzal Gudda, met li konseye dan meteo. Nou ki pe dir sa. Wi. Nou ki taxpayers dan sa pei la, pey li. Donn li enn lapey, 200. Pa 200, non. 200, decent. Wi. Donn li enn lapey 200 pou so pasion ki li ena. Mwa bliye, mwa, gaspiyaz sa. Mo pa le. Mo pa pe dir zot, mo pe fer gran nor, non, hein. Mo pa kas latet, mo kre mo konpagni, mo dibout lor mo lipie, mo pe soufer kelke pe, me se Bondie ki ena anvi mo pas ladan. 10 an mo'nn dan lapres, ena inn dekapit mwa. Zot kontan zordi, ok, fine. Mwa, mo pou kontign manz ar li, mwa. Mwa, mo manz ar li, e pa kas ki pou fer mwa. Dayer, mo bann ansien anplwayer, mo bann ansien patron, tou kone sa. Mo pa gagn letan, em, get mo lape, galoup deryer linformasion, galoup deryer linformasion, mo'nn vinn kouma zordi. E zordi, mo pe dir zot li, rann enn servis. Mo kone ki douler sa. Mo kone Afzal, enn dernie parol, mo dir adres li ar twa mem. Mo kone ki douler sa, kan to pasione, ki to gagn maltrete ar dimoun, ek to enn lotorite, li pena rekonesans pou bann bon analiz ki to donn nou. Fer leker fer mal la. To prop pei, to prop lotorite pa rekonet twa. Parey, tou sa done mo'nn done la, la, to prop konpagni pa rekonet twa. Personn, to konpran la? Be, ey, mantalite morisien, mantalite lotorite, bizin sanze, hein. Mo pa pe dir nou pou fer revolt, sipa nou pou kraz partou, sipa ki ete, pa pe koz sa bann koze la, la. Pe dir respekte lintelizans dimoun. Respekte lintelizans dimoun. Nou pa kouyon, nou pa bet. Nou pa pou soumet a bann kouyonad koumsa. Pa kapav. Nou an 2024, enn boug ek so portab pe filme so laptop, li trouv lapli pe vini, twa meteo, to pa trouv nanye. E to demisione, to ale trankil. Si soley sorti la, hein, dan 2 zour la, mo pou al lakour, mo pou atann sa koupab ki donn mislead information a misie Husnoo la. Mo pe atann lakour. Mo pe atann lakour, mo pe dir zot. Bizin aret sa dimoun la, la. Pa kapav li donn mislead enn popilasion dimoun al travay, lapli tonbe, siklonn vinn de, vinn trwa, vinn tou. Non, pa li sa. Pa pou kapav, bizin pa res trankil, hein. Bizin denonse, ekrir enn post, zot tou seki kapav, ekrir enn post, tou seki mo'nn dir zot la, Afzal Gudda, misie Husnoo, ek osi bien inportan, seki mo'nn dir zot pou lasirans la, hein. Pran kontak ar zot lasirans, mo'nn konpran, dapre linformasion, responsab lasirans inn dir ki ena enn posibilite, pa pou, pa dir pa pou kouver, me bizin met katastrofik, oubien inondasion, oubien et cetera. Donk, trwa size inportan ki mo finn koze. E an dernie lie, mo remersie zot ki zot finn swiv mwa, boukou parmi zot finn swiv mwa se matin. Sa fer dibien, hein, sa fer dibien ki kone ki mo touzour la, zot touzour, mo touzour zot sours dinformasion lor terin. Sa fer plezir, tan ki posib, mo redir zot, mo pou fer mo zefor pou donn zot tou linformasion a sak fwa. E mo pe konstrir momem, samem zot pe trouv mwa enn tipe absan, absan dan bann gran, tipti, mwayin laktialite. Li pa fasil, mo finn et petet viktim de mo popilarite, ki ti bizin dekapit mwa. Me mo pa'nn zet zarm, fer kouma mo isi zot si, kan dekapit zot, pa zet zarm. Kone si to pe travay pou pep la, ek leker la kontan, ase. Leker la kontan, popilasion so leker kontan, kone to pe inform li, to pe montre li bann zimaz ki bizin montre, to pe dir li, e pa desann dan Port Louis, res lor lakaz, al kot fami, al gete ki to pou fer, pa vinn dan Port Louis. Mo santi mwa satisfe, ena boukou dimoun inn avoy mwa mesaz, dir mwa mersi pou to live, sa inn ed nou, et cetera. Be, ok, fine. Bizin kas sa, kas kav aste well wishing ki dimoun ena pou twa, well wishers, non, kas pa gagn. Me prosennman, mo pou lans mo zafer. Zis kouma mo finn dir zot, mo pe, avek mo bann mwayin de bor, parey kouma Afzal, enn portab, enn laptop, enn ti mikro, et cetera. Mo pe fer zefor la. Respekte nou, respekte zefor ek respekte nou pasion. Samem tou. Pa bizin dimann zot nanye, respekte nou pasion. That's all. E kan zot gagn li, al konpran ki se bann pasione ki pe fer, pe donn zot. Ninport ki domenn li ete, ki li Afzal, ki li mwa, ki li ninport kisannla. Se bann pasione, nou pa pe fer li akoz kas, nou pa pe fer li akoz popilarite, 10 bann ane popilarite, mo ena, papa. Parfwa li bon, parfwa li pa bon. Mo kontan, wi. Pa pran li mal, me parfwa kan to sorti, to al sipermarse, be to res fer selfie. Dimoun fer selfie ar twa. E erezman, mo bien amikal ar tou dimoun, mo bien kontan zwenn ar zot. Parski se bien de rankontre de zan, ki atann, kontigne, manz ar li, et cetera. Me mwa pe rod popilarite, mwa pe rod likes, mwa pe rod loner, ni Afzal pe rod tousala, tou seki mo pe dir zot la, la parey, Afzal pa pe rod tousala, li zis pe fer enn live, li pe dir twa, e, pran prekosion, pa fer sa, fer sa, twa lotorite, ekout li, to isi. Sinp sa. Mo espere zot inn konpran mesaz la. Mo espere ki lotorite pran bann step ki bizin avek bann seki inn fane. Pa kapav aret la. Bann lotorite ankor pe travay pou debley semin ek pe bizin vinn ziska sa ler la, la, pou retablir lasitiasion, alor ki enn ou plizier dimoun ki inn fane, be enn par enn, nou pa dimann enn sel latet, ena plizier latet. Sakenn pran zot responsabilite, misie Husnoo pran so responsabilite, li gete si pa li pou fer enn depozision, kisannla ki'nn kouyonn li, kisannla ki'nn mislead li, kisannla ki'nn mislead NEOC, kisannla ki'nn mislead sesi, sela, tousala bizin pran zot responsabilite. Konpran nou, nou pa pe dir enn dimoun, li mem ki, si li, be pran li, amenn li lakour, papa, li pa kapav zis demisione. Met sarz lor li, ki, wow, fasil kouyonn enn gouvernman, bizin extra for sa. Ou kouyonn enn vis-premie minis, ou kouyonn enn lotorite, ou kouyonn lapolis, SMF, ou kouyonn popilasion la net, ou zis marse ou ale. Si ena ankor, amenn zot tou. Vinn dir nou kisa bann la sa. Parski nou kas ki pey zot. Konpran? Nou pa pe dimann zot nanye, nou pa pe dimann zot gran soz. Sinp. Denons sa bann ki'nn mislead zot la. Sinp sa. Dakor? Reste bien o so. Ena curfew la, lapolis pe met 100 000 roupi lamann. Donk pa sorti, pourkwa ziska demin midi sa. Mersi boukou pou zot mesaz, ek dezole, ou kone, mo'nn fer inpe tapaz, inpe koler, me zot bizin konpran fristrasion la, ena, be oblize, ena. Mo'nn desann lor terin, mo'nn mars dan labou, mo lipie inn koupe, mo'nn get dimoun panike. E dernie lie, mo sinpatiz, hein, mo sinpatiz avek madam, ex-Your Honour, la magistrat Nadia Desrous. Zot petet inn remark enn veikil devan Majestic, enn dam vwale ki pe tenir li lor so laport, so loto, so BMW, pe drag avek delo. Eben, se madam Nadia Desrous. Pa pli tar ki lane dernier, li ti ankor magistrat, avek pli d'enn dizenn dane, vwar plis, ti magistrat lakour intermedier. E la, li vinn o biro di DPP, li al asistan direkter pourswit piblik, si mo pa tronpe. Se sokan pou trouve kouma limem li'nn pri o piez. Personn n'est épargné. Personn n'est épargné. E sa bizin enn wake-up call. Pa kapav 2013 finn ariv sa, an 2024 reariv sa. Mo pa permet momem konpran kouma sa kapav repete. E mo pe dir ki li devwar de tou dimoun, tou Morisien, ki zot pran sa o serye. Letan kalamite natirel, li enn zafer bien danzere, inportan osi, me bizin pa badine ar sa. E nou gete, Premie Minis dir sakenn pran so responsabilite, dan kelke zour nou pou kone kisannla, kisannla ankor inn fane, amwin ki personn pa'nn fane, ki zis direkter meteo, li al trankil, li demisione, li retourn dan so kwin. Samem tou. Nou espere li pa koumsa, Misie le Premie Minis, me Misie Husnoo osi, nou espere ki ou ena lekouraz, lavou loner ou mem, ou vinn dir kisannla inn dir ou dir sa bann zafer la. Se pa de la pediatri sa, se meteorolozi. Kisannla inn dir ou dir sa, li pa kapav fer ou port enn sapo, pas pou enn dimoun ki, ou preske ridikiliz ou ler ou dir sa yer. Alor si ena klas 2, klas 3, be bizin vinn dir kisannla inn dir ou dir sa. Pa kapav. Mersi e a tre biento. A tre biento e nou espere ki zot kontign swiv nou. Hein? Nou pou manz ar li, kom dabitid, avek bann mwayin de bor ki nou ena, kado, kom dabitid, ziska ki nou lans nou platform ofisielman, hein, ki pe vini, hein. Sa sir, nou pa pe dir zot, kouma dir, pa pou ena nanye, non, non, nou pe vini serye. Nou deza serye, aksidan pay, nou ti serye, zordi nou ti serye, ek nou pou kontign serye, toultan nou ti serye, nou. Be, kontign swiv nou, mersi pou zot sipor, sa donn mwa boukou kouraz pou manz ar li. Sa video la, sete le sitwayin Alkiz, Morisien, ki mo ete, e mo panse mo ti bizin dir zot tou sa bann zafer la. Mersi a enn pik de 8000 personn, 8500, ki finn ena azordi. E res so, e si zame ena kik danze, fer kone. Nou pou transmet lotorite bann linformasion la, ek nou pou dir, nou pou koordine, nou la, hein, nou la pou koordine. Nou pou koordine li dan ninport ki letan, get zordi mem, mo mem mo pas enn lanwit la pou koordine enn bann zafer, si bizin dir zot enn bann zafer, mo pou vinn an live, si ena enn danze, et cetera. Me mo panse tou dimoun an sekirite kot zot, res kot zot, demin nou get sitiasion, e apre nou va gete kisannla ki bizin pran responsabilite. Me, mersi, e silvouple, hein, silvouple, respekte Afzal Goudard so travay. Hein? Ek Afzal, peace, to for, to pou res for. Mo pou dir twa boukou zafer isi, to kone, off record nou pou koze. Me, mo espere ki sa bann kelke mo la, san to permision, mo'nn koz sa, biensir, parski to okipe zordi, nou pa'nn preske gagn letan koze. Me, manz ar li, mem sink dimoun follow twa, mo pou parmi sa sink la, to kontign fer travay la, twa. Nou respe twa e nou priye pou twa, ki Bondie ouver to sime dan to lavi. Wi. Mersi, bonswar e a tre biento.